Alt nees geet e Vëlosjoer op en Enn an alt nees muss een, Vëlospisten hin oder hier, feststellen, dass Lëtzebuerg alles wéi kee Vëlosland ass. Jiddwer Cyclist weess, wéi geféierlech et ka sinn, wann een forcéiert ass, mussen op eng Strooss auszewäichen, a sief et och nëmmen op eng riitewech Landstrooss. An déi prekär Situatioun gëtt vu Joer zu Joer méi schlëmm, och do, wou Vëlossträife mat Faarf gekennzeechent sinn. E klassescht Beispill, stellvertriedend fir vill anerer am Land, kann een zu Iechternach an a ronderëm d'Uscherstrooss erliewen. En alen Hues a fervente Vëlosfuerer, de Guy Van Hull, weess e Liddchen iwwer dës prekär Situatioun zu Iechternach ze sangen. Mee déi Situatioun hunn ech scho virun 3 Mint ageprangert, well do war och nach de Vëlosummer, dat heescht d'Lett dat sinn nach dozou ermontert ginn hei erop ze fueren an da sinn se um Eek dohannen, wou se rechtwénklech ofbiien, sinn se dann, wa se Pech haten, konfrontéiert gi mat engem Auto, deen do ëmgebiet ass an deen och net wousst, dass do, dass do Vëlofuerer kënnten him entgéint kommen. Dat gëtt natierlech déi do uewen, wat mer elo gesinn hunn, do ass déi, déi rechtwénklech Afaart fir d'Autoen, déi ass och nach, d'Strooss ass net breet genouch, well do ass dee Mann, déi Famillig, déi do wohnt an deem geelen Haus, déi hott ganz goud dat gemaach fir säich, dat heescht de Gummispottoen dohinner gestallt, dass si do geschützt sinn, mee doduerch gëtt d'Strooss verengt an da mussen d'Autofuerer d'Kéier nach méi schnedden. A wann e Vëlofuerer eropkënnt, da riskéiert en se, riskéiert e frontal mat engem Auto, deen entgéint kënnt, konfrontéiert ze sinn. Dat muss net ëmmer geschéien, mee dat geschitt onweigerlech. Iergendwann an de Mëtteg honn ech opgepasst, do war et 15 Auer 24, do hate mer déi Situatioun, wou e Vëlofuerer erschreckt ginn ass vun engem Auto an dee war och erschreckt. An elo kommen zum Beispill hei Crèche-Kanner, ma déi ginn och dohannen ëm den Eck, eng ganz Crèche, an do ass de selwechte Problem. Mee do geschéit hei näischt, obschonn ech en Artikel an der Zeitung hat, d'Zeitung vum Lëtzebuerger Vollek, ech schreiwen och nach ee fir d'Tageblatt oder fir en anert Medium. Mee als Vëlofuerer an als als Grusspapp vum Mountain vun der Mountainbike-Beweegung mengen ech kennen ech kann ech mer en Urteel erlaben an do gesinn ech Saachen déi déi Leit déi dat hei geplangt hunn a verplangt hunn carrément net gesinn hunn an schlecht opgezeechent hunn. Ass absolut liewensgeféierlech an dass se an eng Fal gelackelt, dass se och nach während dem Vëlossummer, wou hei nach kleng Schëltercher waren, am Holz, ganz ëmweltfrëndlech Schëltercher, ne, agehaangen sinn, gi se nach ermontert fir erop ze fueren an do sinn zeg Touristen och gefuer komm, Hollänner an Belscher ganz vill, déi hunn eng Vëloskultur, contrairement zu eis. Och wa mer eis esou wichteg gespuert hu mat de Schleck-Bréider a mat aneren, mee d'Realitéit als Vëlofuerer, mir hunn net vill Sécherheet op eiser Strooss a mir gi ganz wéineg respektéiert. Voilà, an hei ass e Fall, wou mer da kéinten dat besser maachen. Am Moment ass et nach natierlech méi schlëmm, well dohanne beim Kierfecht op der Schlammillen, do ass een, do ass gespaart, do gëtt geschafft, do schafft de Bonaria. Dat heescht, elo kommen nach méi, logescherweis méi Autoen, déi aus de Krunn erofkommen, déi mussen hei entweder riichtaus fueren oder hei eroffueren. Dat heescht, do hu mer, a mee och wann dat net ass, wann déi Deviatioun ewech ass, da kommen ëmmer nach Autoen hei an ëmmer besteet weiderhin deen, dee Problem, wou en Autofuerer kann an e Vëlofuerer rennen an ëmgedréint. Wat kéint een do maachen? Do kéint een zum Beispill uewen e Schëld maachen, ier et ëm d'Kéier geet, Attention, cycliste en sens inverse oder iergendeppes. Dat kann een och flott nohalteg, ökologesch flott Schëld maachen, wat einegermoossen gutt passt, net net ze grouss an net ze kleen. Well wann eppes hei geschéit, ween hëlt d'Responsabilitéit? Iwwer d'Lëtzebuerger Strooss, déi vill befueren, wou dann eng blo Zon ass, blo Zon, dat ass einfach blo gemoolt, wéi soen ëmmer den Hafen, deen huet keng Fortführung, keng Continuatioun. Do misst jo dann normalerweis déi rout Sträif do, déi däischter, déi bordeaux-rout Sträif fir eriwwer, déi ass awer net do. Dat heescht, do ass een esou gutt, dass ee vum Vëlo erofkëmmt an dann eriwwer nach 10 Meter op den, no lénks op den Zebrasträif geet. Passage protégé entre guillemets, an dann doriwwer gelooss gëtt, déi Däitsch hale ganz oft, muss ech soen, an dann erëm hei drop klëmmt, fir dann dohannen um Eck déi Situatioun ze erliewen, déi potenziell geféierlech ass.